Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji, tamam Rohingya zatir muúntu ekkán voice message bora zar. Mog bagir dalal, tabbe Nur Alom hóde híba eriya. Ar de iín niki Mog bagir dalali gorédde hosbir bani ne. Ibá ya Rohingya zati ókkol ibá ya Cera Farar Nur Alom hóde Mog bagir dalal Nur Alom ibá. Ar hodún asé, ar báiyor labuli fucá tuli no faredde, yiánor babute mori zargói. Añí nize diyum de Bangla 20 lak tiañ, 20 kuthi tiañ diyum, Bangla 20 kuthi tiañ diyum, sai Mog bagittú añár báiyore aniyore dahá. Cera Farar Mog bagir dalal Nur Alom hóde ibá ya. Alom, tui niki mor báiyore dóri diyodde, e Nur Alom, thengore sesura sesura hañçi de. Nur Alom miya, mui toré aijja no sinnám, foto ma dikko mokkor. Tabbe Nur Alom miya de Cera Faijje, e Cera Farar maincé re añár báiye hoiyé de, añáre tuáñra mari félo, toóu munafek ókkolor, zalem ókkolor háwala more no goijjó. Ze añára Rohingya báiyainne ziíne dóra diyé, ziíne dóra diyé, iíne dhoóñr bura ham goijjé de dahá zar. Añára Rohingyar bútore fítire goddar bicí aijja no, zedún faáthi Arkanor bútottu uiththé, édun faáthire hána dór diyóre faáthi ókkol hótom goijjé de asé añára Rohingyar bútore. Ukkát ók, zibá ók, endilla dóra diyé de óile ítare sóza endilla ó foribó, ítar guccíre endilla uggúa mootor sóza diya foribó de añárar mujahidin báiyore. Zibá mortuwa ze dahái diyé, ítare uggúa insánore haçiyóre tin tukura gorá foribó. Ek tukura Mondu dhalile ek tukura Busidong dhala foribó, Aliyongor mazé dhala foribó. Endilla goríyore tin tukura goríyore lotka lotkaiyóre tin tukura tin zagar mazé dhala foribó. Ítarar moot sáza zibá foibó ar uggúa femiliye endilla goddari goríbolla himmot no goré fán. Ki añárar bútore endilla hámica mujahid báiyain gile ARSA-re endilla goijjé. Hár koi ARSA-re hána dódde goijjé. E báiyainore dóla de féle. Te endilla hándanore bokc no diba. Nosolore, nosol ziín asé, nosolore añára uottú bafore ze goijjé ítare eri di félir, yar fisóttu ítare mari félir, fisór gínore eri di félir. Mocuwarat accíl din, ezzonor uddú no rakó. Jahad hóde ibá, ibá jahad. Ítarare maille guná no óibo, Allah uddú naraz no óibo. Zar zoriya uggúa añárar mujahidin báiyore dóra diyé de. Ó báiyain, añár hotáttu biyaddobi óile maf gorí diba. Assalamu